Ayu maninda ring dwija. Darindra dumadakatma. Sastra tininda denira. Kapataka tinemu magang. Yan kita ninda ring guru pati anta maparakatma. Luir nika wang sapatra. Tumibeng watu rema kapasah. Sampunang purun pariceda ring Ida Sang Sulinggih, duaning ngawinang tepen tiwas dadakan. Yaning Ida dane purun pariceda ring daging-daging sastra, nerakane mahabara pacang pikolihang. Yan Ida dane purun pariceda ring Sang Mraga Guru, cendek tuwuh reka pikolihipun. Tan pendah gedah ulung ring batune, dekdek remuk tan keni tuptupang. Jangan berani merendahkan atau meremehkan pribadi sulinggih atau pandita, karena akan ditimpa kemiskinan mendadak. Jika berani meremehkan atau merendahkan isi-isi sastra, neraka panas membara yang akan didapat. Jika berani meremehkan pribadi sang guru, umur pendeklah yang akan didapat. Seperti gerabah jatuh di batu, remuk redam tidak dapat disatukan lagi.